Selamat pagi, selamat berjumpa lagi dengan Kang Za Elektronik. Ini kulkas bocor pipa kondensor, jadi terpaksa kita harus ganti kondensor dengan ukuran 10.000. Langsung kita taruh di belakangnya. Kalau ini sudah proses pengelasan. Nah, selanjutnya untuk pengelasan kita tes dulu bocor apa enggak. Selanjutnya kita mengetes dulu kebocorannya. Mengetes kebocoran, mari kita coba colokkan. Apakah ada kebocoran? Ini berarti pengelasannya masih ada kebocoran. Kita ulang lagi. Setelah kita las semua, kita las satu persatu. Nah, kita vakum. Ini kita menandakan minus 30, tapi kita masih tunggu. Kita vakum sampai beberapa menit. Nanti kita uji seberapa dingin